Inspetór ba Inspesaun Jerál ba Jogu, Aníbal Carvalho Martins promete sei dijitaliza jogu SDSB no bola gulin iha futuru, nune'e labele prejudika ba labarik ki'ik sira. Inspetór Jerál ba Jogus Aníbal Carvalho Martins informa asuntu ne'e hafoin simu pose husi Prezidente Komisaun Funsaun Públiku ne'ebé akompaña husi Ministru Turizmu no Ambiente iha Gabinete Farol Dili, kinta-feira ne'e. Nia rekoñese, durante ne'e jogu SDSB la'o manuál de'it, halo kuaze ema hotu kaer kupon SDSB iha dalan ninin sira, tanba ne'e presiza dijitaliza jogu hirak ne'e, nune'e ema boot de'it mak bele asesu. Ba oin, ita haree katak SDSB ohin loron la'o hela ho sistema ida manuál. Ne'ebé mak ema hotu-hotu kaer kupon iha dalan, iha dalan-dalan. Ba oin ita sei hanoin planu ida ke di'ak, ha'u simu orientasaun husi Primeiru-Ministru katak ita sei bele haree para oinsá atu bele dijitaliza hotu atividade jogus, lotaria sira, atu nune'e labele fó oportunidade ba ema halimar ho kupon sira ne'ebé mak iha hakerek ho surat-tahan, hodi nune'e prejudika ema ki'ik ka boot atu bele aden, maibé ita sei bele hanoin ho modernu ida, hanesan ha'u dehan katak ita sei dijitaliza hotu atividade sira hanesan ne'e, atu nune'e bele melhora tiha jogu. Ida-ne'e liuhusi programa sosializasaun. Wainhira ita kria tiha ona sistema sira hanesan ne'e, ita tenke kria sosializasaun. Sosializasaun la'ós mai husi Inspesaun Jerál Jogus de'it, maibé mai husi entidade hotu. Ita-boot sira hanesan média, liuhusi sosiedade sivíl, liuhusi autoridade lokál sira hotu, oinsá ita bele sosializa, hodi nune'e ema hotu-hotu labele, labarik ki'ikoan sira labele asesu iha ne'ebá. Ne'ebé, ba ema sira ne'ebé maka tempu boot, ema boot sira ne'ebé maka bele merese para asesu. Mate ema nia servisu. Dijitalizasaun ita moderniza tiha de'it. Atu nune'e hodi evita de'it risku. Evita de'it ne'ebé maka ema dehan katak ilegál ou risku. Ida-ne'e mak ita hakarak. Kuandu ita la'o ho sistema dijitalizasaun, signifika laiha ona kupon ne'ebé mak. Ita-nia planu. Tuir nia, jogu rua ne'e bele hamate ema nia servisu, maibé bainhira dijitaliza moderniza tiha, hodi hamate risku sira ne'ebé iha. No daudaun ne'e, Sekretáriu Estadu Toponímia kaer ona joven no labarik ki'ik sira ne'ebé joga bola gulin, no ida-ne'e hanesan meius di'ak ida atu labarik ki'ik sira labele asesu. Ita agora, ita katak agora daudaun, ita-boot sira akompaña husi SETOP, Toponímia, halo ona, kaer ona joven sira, labarik ki'ikoan sira. Ida-ne'e hanesan meius di'ak ida ne'ebé maka atu ema labarik ki'ikoan sira labele mosu. Ba oin ita sei kontinua nafatin servisu hamutuk para atu prevene labarik ki'ikoan sira labele mosu iha fatin jogu sira hanesan ne'e. I ba oin ita sei labele autoriza tan. Buat ne'ebé mak lei bandu dehan labele halo, i labele halo. Liuhusi bola gulin. Bola gulin iha ne'ebá ita ko'alia klaru, lei ko'alia klaru. Bele autoriza ba loron ne'ebé de'it. Loron ne'ebé maka ita bele autoriza atu loke bola gulin, ida-ne'e mak bele autoriza. Iha ne'ebá ita hatene lei ne'e ko'alia klaru hanesan ne'e. Ya? Portantu, iha lei kona-ba jogu bola gulin ne'ebé ko'alia klaru ona katak bele autoriza ba loron ne'ebé de'it atu loke jogu ne'e, maibé tenke autorizasaun lei ne'ebé iha. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.